Ahormu abang lahenlo jo. Lang-ang de ante unboxing pin nang padang nangnelo lasi lang-ang to ahormu abang. Hey yo, good morning gangs of, to kaise hai aap log, kosonlo Karbi Anglong? Alam pini nelong ahormu nangle do, dak ekta ke watch, ekta ke T-shirt, anke ekta ke kopilo shoes do, lasi lang-ang. Itum nangchetongdun pini ek bongso do. Kardom. Kardom, kardom. Lapen lapu osa bida do, ahormu netum en nam rapetlo lasi, ahormu abang lahenlo jo. Lang-ang de ante unboxing pin nang padang nangnelo lasi lang-ang to ahormu abang. Oh, komarli ahormu ketheklong aphan excited ti kam nangji. Koson ne nangtum abang si. Labang watch abang le first ke lang paprang. Labang especially la kaprek aphan kapanong do sita. Non abang ke nenelo sita la video shoot nang bial he lasi. To lang-ang, a-watch abang ko-ansi langmeji ne. Sita langmepik korli online along ke daksi koson ne. Jo, lahenlo jo, jo. Lahenlo jo, a-watch abang. To hek joka nang de honde. Ekdom lang peme nang. Ahormu abang lake. Nephan ne kali. Sanut kaprek aphan do, langtha lahenlo ahormu abang. Lapen to labang side bikok ra, non shoes abang le lang sene. Ne channel along first time lo komarli la unboxing ahormu abang he di. Pini si first time lang ne unboxing ke lasi, pini ne kechok si langtha asapso nangpachik nangtum ta asapso diya non asapso bak tok tiket sami. Arpan pen nang mang. Ekta ko. Ke-en po ahormu le return telo ke ante. Return tevek lo ke hek dak ang po. Hek dak lo ne return telo. Langno lang ne ta chethon ta nang ho. Kenchi ta ave thang ta ave yo yo. Flipkart pen saide komarli, Flipkart pen ahormu asapso, mane asapso ning chingsamchet lapen ning chethechet lasi Flipkart pen si en laplo. A-shoes abang lahenlo jo, langtha. 700 thokorli yo. Langtha e. Shoes abang e, kosonlo, chelonji ma ante. Chelonji putangte hala comment section along comment pitha. Koson ne chelon, ne chelon le ne la watch hai ta, watch hai abang ne methang ke kali he sita. Langtha, koson ma chelon, ma chelon le ma lapen la shoes abang chelonji ma komarli, comment along pitha de. Lapen non T-shirt, shirt abang lang ne, lahai side di rap ra. Labang ke price ke konat lo ho? Thaksi. Price lake yo. 369 vet korli. Ador ke so li focus tha. 369 theklonglo ke di. Lapen shoes price abang nangpaklang kelang ke di. Shoes price abang ke 439 jo. Ador so ke kali sita, chepak paklang ang biat he. Ador so e, lake 439 rupees. Anta shoes abang nangmesen korli. Ador recommend ta theklonglo ke di. T-shirt abang lang-ang di ha. T-shirt abang ke lahenlo. Kosonlo, langmesen ma langno dak. Comment ke pivek tu angkota. Comment lo anvet lo ke. Langme langno ta. T-shirt ke lahenlo. Jo. Ekdom kosonlo korli. Chelonji ma. Hey yo guys, so finally I already wear this T-shirt. Kosonlo, chelonji ma komarli. Ne chelang te chelon jot nang nak jon ta. Nangtum kelang pen koson ne. Keng-op abang ne non try pe de, ko-ansi thema bima ne keng-op try nang de, to langtha. Shoes abang try nang de, non abang ke la, ekdom do. Shoes aking neke chonghong ne lo, kachethonpo te kachethonpo bisi. De ho. Lam ari ta kok, already kok la dia tapi dak kali. Kok, kok, yo sita choklo de ho. Kok nangnelo, non ekdom muthe ini try han jon na didi. Oh, kok fit lo ke la. Muje ke. Langtha. Ihin la si thon lang de ha. Jo, lapen lo. King of bag. Lason ma chilon ke di. Chilon ma chilon le. Langang hala comment section along pitha, lapen ne already lahai kam ta yo. Pini nai le hong ta jelo la short, t-shirt, la king of shoes, anke hala watch, watch abang ne hong ta lidat pa. Watch abang ne en elo he, use elo. Lasi to video abang langtha, pini si unboxing first time video lang lasi. Nangtum kechokche do-an sitame comment section along pinoi, la kosonson ne chinidetlo sita. Ne chelang ateng ke online order ta le document iso ateng ke ador kekom pen jo lang theklong ke sitame o. Ene itum kopimar le use sitame kopimar ateng ene brand si kinti mayok le theklong sitame thangte. To video jongsi video abang langmesen te like, comment, share and subscribe labang akhalo. Lapen if you not a part of Show the Gang, then make sure to subscribe my YouTube channel Songjok Pu Ejang. So guys, here we go.